Anya nga oras ti kamamayatan nga panagburas ti mangga daday? Alauna, aging gana alas 3 iti malam anakaw. Ay na, apaw, baka nagalas datay tagtagitnap ko dirabe eh. Datay kano kaaruba tayong chismosa, baka ay na, apaw. Ampaya, sino nga karuba dito na tagtaginip mo? Daday. Ampaya nakaw? Adaman ti damagot. Ampaya niya ti damaga manakaw? Anya nga oras ti kamamayatan nga panagburas ti mangga daday? Ampaya, din paya mo anakaw? Madingar daday. Ay naapaw, nagkaapoy sa mo dati. Anak ko, di na pa'y gayam amumot ti kamamayatan nga oras mo ti panagburas ti manggamay te. Ay na, amom anak ko, ti oras nga kamamayatan nga panagburas iti mangga anak ko. Ket manipod alauna, aging gana alas 3 iti malam anak ko. Dayta iti oras nga kamamayatan nga panagburas ti mangga anak ko. Sigurado ka ta daday? Uwin anak ko, sure na sure. Dagita nga oras ti kapipintasan anak ko kamamayatan nga panagburas ti mangga. Dayta iti oras nga panagburburas mi ti mangga. Manipod pa'y idi ubing kami anak ko. Ouch daday, talaga ka? Uwin anak ko. Ampay ka nung ngay mat daday? Sa alauna, ingga na alas 3 ti malam. Ti panagburas yu ti mangga? Ay na apaw, talagang nga kumakapoy sa mo dati nga anak ko. Amom anak ko, talaga nga dagita nga oras iti kamamayatan kapipintasan nga panagburas iti mangga anak ko. Manipod alauna aging gana alas 3 ti malam. Tamom anak ko, dagita nga oras nakaturog dagiti matingkuka anak ko. Oh, di ba? Sigurado day ka anak ko. The next day. Ay na, apaw, nagalas mo dati nga tagtagit na pa. Ay na, bakit? Pay, di ka pa'y bimangon. Ay na, apaw, baka nagalas datay tagtagit na ko dirabe eh. Bumangon ka tan ata istorya kanyam. Ay na, apaw, baka natagtagit na ko. Datay kano kaaruba tayong chismosa, baka ay na, apaw, kikina chismosa na. Nag-ubergate, datay niwat na baka. Ay na, nagbusingar ka na, datay bibig na. Ay na, apaw, ay na. Naggalas ka panunutin ba kahit? Ay na, apaw. Ayun nun nga ay. Bumangon ka gaminan, Agas? Agas, tay? Ampaya, sino nga karuba dito na tagtaginip? Ay na, kunak no, di ka ruba, bakit tinatagtagit na ka? Si ka magayam. Ayaw,